年呢是我们第2届的多伦多春节烟花盛典。那继去年我们非常成功的这个盛典之后呢，其实我们今年呢，整个的组委会可以说是用诚意满满的方式，给大家带来了完全超过我们想象和预期的突破。所以今天呢，我们非常非常诚挚的邀请我们所有在座的新闻媒体，还有我们的协作方、合作方，帮助我们一起 spread the word。希望2026年的2月14号和2026年的2月15号，我们在多伦多的市中心，不仅仅让属于我们华人的烟花绽放在我们多伦多的夜空，同时也希望这样的一场视觉和文化盛宴可以连接我们所有海内外的华人以及多元族裔的不同媒体和群体。那首先呢，我们先来通过一个短片来看一下我们去年的烟花庆典的一个盛况，好不好？掌声送给我们主创团队啊！我们在2025年可以说是一群创造历史的人。那今天也有很多的朋友将会和我们一起成为2026年的历史见证人。那首先呢，我觉得要特别强调一下这个活动特别的意义之所在，因为据我了解，这是我们在全球范围内，在加拿大的境内，一个在市政厅、在城市的中央地带，在农历新年的时候，可以以我们烟花的形式来庆祝我们中国的农历新年。这个是一个里程碑式的创举，是我们加拿大华人的历史当中一个非常重要的一页。那我们也希望在去年成功的基础之上，让它成为一个我们多伦多华人冬季的一个地标性的文化活动。那这里就需要我们所有的朋友，在场的每一位和甚至不在场的每一位，更加和我们一起携手努力。那我们的这个活动呢，也得到了加拿大的联邦3级政府的非常热烈的支持，所以呢，我们今天呢也特别感恩的收到了 Senator 吴元豹的分享。我们先来看一下他的 message 好吗？Spring Festival fireworks celebration. I want to send greetings and to thank the City of Toronto and the Scarborough York Chinese Business Association for putting together this spectacular event. This celebration not only is about the Lunar New Year, but it's also about Canada's multiculturalism, diversity, and our pride as a nation that celebrates multiculturalism and diversity. So I wish you all once again Happy Spring Festival, 新年快乐，马年大吉，万事如意，恭喜发财，新年快乐。谢谢我们的胡元豹参议员啊。那其实就像他所说的，这个不仅仅只是一个属于我们华人的庆典，更多的它是在多伦多的多元族裔当中非常浓重色彩的一笔。而且我们可以和我们所有愿意庆祝春节的朋友一起来庆祝。那这样的一个特别的日子，我们的安省省长 Doug Ford 也特别给我们发来祝贺的视频。我们来看一下他怎么说。Happy Lunar New Year, Ontario. As we welcome the Year of the Horse, I want to extend my best wishes
to everyone celebrating across our great province. This time of renewal is especially meaningful for many Asian communities who enrich Ontario through their vibrant cultures, rich traditions, and lasting contributions to the shared success of our province. Wishing everyone across Ontario a happy, healthy, and prosperous Lunar New Year. 谢谢我们的省長。 Hi, I'm Olivia Chow, Mayor of Toronto. Welcome to Toronto Spring Festival Fireworks Celebration. 大家好，我係多倫多市長周志偉，歡迎大家參加春節煙花盛典。This year is the year of the fire horse, a symbol of energy, passion, and forward momentum. Inspired by that spirit, we're building a more affordable, safe, and caring Toronto for everyone. Thank you to the Toronto Spring Festival Committee for hosting this wonderful event again this year and bringing our communities together to celebrate the new year. 祝大家新年快樂，身體健康，龍馬精神，馬到成功，萬事勝意。祝大家春節快樂，身體健康，龍馬精神，馬到成功，萬事如意。谢谢我们的邹智慧市长啊，在去年的时候，他也和我们一起在我们的这个烟花的主舞台上，跟我们一起 count down， 一起来见证烟花绽放的那一时刻啊。我不知道是不是今年我们依然有机会请到他到现场。那接下来呢，让我们的掌声有请整个这个活动幕后的那个从他一个人的梦想变成现在我们一群人梦想的这个男人吧。这个呢，就是我们 Toronto Spring Festival 的创始人兼主席，同时呢，也是 Spark Media 的火花传媒的负责人，我们的 Blur 先生给我们来隆